Siapo lah ini, eh? Mambo Cekotek Wan ini. Ucil ini. Siapo lah ini, eh? Godek lurus, gigi kecil. Pasti Madon. Noh, iyo kan? Di bawah tangga. Woi, kito tinggal lihat Madon, eh. Woi, kito tinggal lihat Madon. Nah, ada siapo lah ini? Kacamato. Nah, kumisan. Ibal ini. Ngapo perutnyo besak? Jangan-jangan. Madon. Eh, dak main layangan, Don? Bal, musim hujan, Bal. Bal, musim lagi main layangan. Budak jingok tu, musim bandelan. Ini lo, payo sini. Siapo lagi pemenang? Emput manja aku. Ya, aku Dika. Hebat dulu, Bal. Kecik bae badan. Percayo kan, Bal? Dika yang menang. Kau percayo dak menang, aku bisa ngalah tadi? Tak percayo aku. Buktike, eh? Yo, buktike lah. Ya, nih kau, eh. Menang, menang lah kau. Aku akan mengalahkanmu, Dika. Tidak semudah itu, Ferguson. Aibal, Dika, Aibal, Dika. Hah? Kacamata, ah. Apa cak ngalahke, Don? Tenang. Muhammad Ramadan ini. Nah, seluk nganggur. Iya, Pak. Ya, kami servis AC. Sini kau, Dika. Sini, Amaran. Nama sudah aku tadi, eh. Oh, itu dia. Hilang tangan. Hoi, gila. Oi, dak banyak nian, oi, dak pakaian aku ni. Dak banyak sikit, eh. Woi, Madon, kau ni ganti baju terus. Dari siang tadi kau tu ganti baju lah, ganti baju lagi. Terus aku di rumah ini. Noh, dak mencingkling. Lah lamo aku dak loncat-loncat cak ini. Oi, balik, oi. Ah, tampi. Ubon, kau ni ngolok budak kecik. Kuliah, oh, kuliah. Nak ngeras sumpil sapat. Nah, siapo nak nganti ke Iqbal? Aku. Nah, caknyo nak. Sakit dulu kamu ni, Amadon dulu. Nah, dekat kau nak. Akhirnya, Bang. Hai, selu biaso be. Aku pasti bisa. Aduh, kotor aku ni. No, aku. Yes, bandit aku. Tenang be, Bal. Aku bandit jugo. Ai, polisi pulo no. Iye, bandit, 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 bandit. Gilo, aku polisi dewekan. Beli es deh. Yo, beli es yuk. Es apo? Makan dak boleh ke? Mati, biar ada dulu. Mati yo, weh, keno galo. Ayo, main lagi kito. Yes, copet. Mati kau, weh, kejar aku. Ayo, ayo. Apa ini? Emang aku copet, ngapo? Emang aku copet, banyak kau. Jangan main sendiri kamu ni. Siapo memang copetnyo? Aduh, yo. Alah, jak kelar. Pergi, baik Pak RT be. Oh, Madon, lanjut lagi. Selesai ni, Ciping. Main pulo. Ai dah, budak main HP kau ini. Main bekel pulo, mainan tino nian ini. Oh, iyo eh, bola itu biso dipake main cemesan. Ya, madu, madu. Ya, ya. Bola, cemesan. Udah lebih ke sana. Baik, baik. Ayo, eh, ayo, eh. Don, jangan kuat-kuat, Don. Tidak ada ampun buat kalian. Ampun, Madon. Eh. Oh, orang keribut budak ini. Oh. Siapo mabit ini? Nah, Madon ni. Lah, kentang, oke, kentang. ngajak aku. Woi, masyarakat. Ayo kita main. Ayo, ayo. Nah, kalau mati, ah, lemak, master gambaran katik yang pacak ngalahkan. Cak kehebatan, tahu dia dengan Iqbal. Siapa? Iqbal, Harry Potter itu. Kecil. Mana budak ni? Nuh, itu dia. Ayo, Bang. Payu kita main. Payu. Nah, mati kau loncat kau. Nah, hidup dia jam sikok. Oh, sedeng, sedeng, ulang. Sedeng, jangan ambil. Ulang. Noh, ya ampun, Don. Apa aja dulu, ah? Agak, agak kau balik ke loncat aku. Payu main berdua, Ben. Dah. Tu hati-hati, bahaya aku lah, Gek. Kau selalu baik, Bang. Nah, nak ke mana kau, ha? Woi, Madon, kau ni ganti baju terus. Dari siang tadi kau ganti baju, besalin terus. Bukan cak itu. Dua, and action. Oi, Madon, kau ni ganti baju terus dari, ah, lah lupa aku. Jangan. Oi, Madon. Dah. Satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Aduh, masih anu no. Dingin apa? Tiga. Aduh, kau tu anu no. Cak mano aku nak balik? Dingin apa? Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Dua, tiga. Tiga. Stop, aduh, biji aku. Diem, diem. Dua, tiga. Siapa lah menang? Ya, aku emput menang. Dikak lah ya aku. Apa dikak? Kecil eh badan, lihai main layang. Dua, tiga. Bau! Tak percaya kau kan? Dikak menang. Yo, kau, eh. Tiga. Bau! Dikak kan, Bang, menang, Bang? Iya, boleh lah, eh. Aku bisa ngalahin dia, Don. Tak percaya aku, Bang. Bodoh tu besar, aku kecil, eh. Tebal. Dua, tiga. Bau! Tak percaya kau kan? Dikak menang. Kau cakap mana aku bisa ngalahkan dia? Tak percaya aku tu. Loh, dia tu kecil, aku besar bisa ngalah dia. Kau tu besar dari tabung. Apa dia besar dari tabung? Mati. Mati. Ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Senyumku. Dua, tiga. Tidak semudah itu, Penggusa. Per. Tiga. Tidak semudah itu, Penggusa. Peng. Tiga. Perguso. Pegusa. Dua, tiga. Perguso. Pegusa. Action. Wah, gila, Don. Tak baca aku kan aja, Don. Kau dah baca, Don. Jangan tawa, cuba. Iya, apa itu ketawa? Tadi datang lagi. Bunyinya beduk. Satu, dua, tiga. Inang entak kau. Apa dia, Don? Ah, action. Ah, ai. Gak apa-apa, gak apa-apa. Tangkap iwak selantak, eh. Iya, minta lah. Iya. Action. Yes, bandit aku. Ulang, ulang. Action. Yes, bandit aku. Iya, bandit. Apa pula dia aja? Apa pula? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ayo. Dua, tiga. Salah. Tiga. Jangan dikepuk, baik, baik, baik. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Sorry, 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 sorry. Tiga. Dun. Jangan, Dun. Aku juga kamera. Kena muncrat. Minggir, minggir. Satu, dua. Ngapo ketawa? Hah? Makan budak, Don, makan budak, Don. Satu, dua, tiga. Dua, and action. Siapa buat kritik dia tu? Nah, ingat dulu. Dua, tiga. Dua, action. Siapa mabit ini? No, aduh nih. Action. Cak kehebatan belum tahu dia dengan anak Ibal. Siapa? Ibal. Paling situ deh. Satu, dua, and action. Siapa? Ibal. Harry Potter. Awas aja ketawa. Balik, balik, balik. Ngapa? Ketawa ya. Oke. Jangan tawa, Dit. Jangan tawa, Dit. Iya. Camera roll and action. Siapa? Iqbal. Wah. Ya, pencet lah ya. Dalam. Action. Oh, Iqbal, main gitu. Tidak kuat aku, demi Allah. Dah. Siapa biar dak tahu? Siapa biar dak ketawa? Eh, nak ketawa. Action. Oi, Bang. Ayo kita main. Oh, cak itu, Bang. Oke, oke lah, oke. Cuba, cuba tes kau. Tiga. Nah, hidup. Yang tadi antuk kena lekat. Koplak kali. Koplak kali. Dia ngomong lekat tak lo? Kena lekat. Dua, tiga. Balik, balik. Satu, dua, tiga. Ngomong, anjing. Kau tadi. And action. Mu hidup onco aku tu, Don. Belum tentu, baca dulu. Bagi aku manjat ni. Ya, tahu, kau mati kau onco aku. Tidak lah. Langsung, Don. Siapa hilang ya? Ya, ada. And action. Nah. Sini aku.